Mondol Congress kang dangamai kang ni. Karbi Anglong Industry Association pu songkimi nangklang thulilo. MS Langne Motor Ningka Nisiam Hanketek Arnika Talon. Kardom Pinyada Bertalong Panili Sami Jilihan Sepi Non Arjita Bertang Tonpen. Lakha Serkep Amreng Constituency Jirukindeng along Congress Kang Dangamai Kang Niahot Bang Narke Patum Congress along Chingbedun. A constituency tin along ta Kibangji MLA election ahot Congress asong ki hai antek misanangji puajok non malom Congress asong jatum dodi sangse Congress asong aja kong kapang tang thek jiaphan cyclem pon bomno lason thak thak se kiram tang pray ni phai ECR ni lakha serkep Amreng Mondol Congress Committee kang dangamai pangnipon Sar Therong Hepen Develson Terangatum ke chari ponomayalong APCC Chunbang Samson Engti West Karbi Anglong District Congress Committee Dunmaipu Mate EM Barim Singteron EM Barim Alice NTP West Karbi Anglong District Youth Congress Committee Amaipu Augustine Inghi Lapen West Karbi Anglong Mohila Congress Committee Pen Bimola Timung Piatum Chitongdon Mayalong non Kibangji MLA election ahot koson se Congress asong kachapai thekjima puthak se chithan chimum padupon Lapen laso hot Congress aphan ningka chethe bangnar ke patu Congress song along chepa ogdundo halapu APCC chunbang Samson Ingti pherang ke thang no kaning jateng ke non ke bangji MLA election hot Assam along ke Congress si bangvekpo Lapen India angkang pialong ta Congress si banpo Lapen BJP atum parivartan ke claim ke rara tumsi theklong prongno lasi ke bangji MLA election ahot ke Congress along se nangche pharlep dunla popusi ningje BJP হল নিজৰ দলৰ কথাটো ক'বই গতিকে আমি কওঁ কংগ্ৰেছৰ ফালৰ পৰা বিজেপি এতিয়া ইকাংগী দল নহয় কংগ্ৰেছ অসমতো আহিবই 2021 আৰু সমগ্ৰ ভাৰতত কংগ্ৰেছ নাই এনেকুৱা কোনো শক্তি দল নহয় আৰু পৰিৱৰ্তনৰ শ্লোগানেৰে তেওঁলোকে ৰাজ্যখন কৰিছে পৰিৱৰ্তন কি হৈছে পৰিৱৰ্তনটো ৰাইজে দেখিছে সকলো একদম বিজেপিয়ে আৰম্ভণিৰ পৰা যিখিনি কথা কৈ আছে সেইখিনি কথা বিফল হৈছে গতিকে এই শ্লোগান পৰিৱৰ্তনটো এতিয়া Jirukindeng Pan Samsung Inti Karbi Anglong Lai Beha kachukle madomaphan kapaching thorpon thekje phanpura Department of Industry and Commerce atum chepatir piponsi Karbi Anglong Industry Association asong sengponsi maipu G10 sarapangsa kongchunbang kurusarte mongatomaphan arpu pekpon Aso asa kor kachongpu atomaphan isi birta kimi Mate amethan kachongpu pon akor pen kapaching thorpon thekje phan Sarkar pen Assam Agribusiness and Rural Transportation Project Scheme pen ason awarsai Karbi Anglong aradaphan kelang kachari ponjaphan KAIA pu isi asong amhang pathek pondadlo Additional Director of Industry Officer Ranjit Lagosa kachari ponomailong kunu bodo ahin pen mai alam ke pachini pon Mayalong SMME Assistant Director Arun Dikusa Dr. Sabul Rajbongsi Apart Nodal Officer Pobon Bodo Lapen KAIA Klemangatun Chitongdo খেতিয়কসকল কেনেকৈ আগবাঢ়ি যাব তেওঁলোকৰ যিটো কষ্ট উপাৰ্জিত যিখিনি তেওঁলোকৰ শস্যই হওক এনিমেল বাৰ্ডছখিনিয়ে হওক তেওঁলোকে যেতিয়া তেওঁলোকে যিখিনি তেওঁলোকৰ যিটো প্ৰাপ্য মূল্য যেতিয়া পাব তেতিয়াহে তেওঁলোক সুখী হ'ব বা তেওঁলোক আৰু আগবাঢ়ি যাবৰ কাৰণে এটা উদ্দেশ্য আজি মিটিংখনৰ যিটো উদ্দেশ্য ইয়াত আমাৰ কৃষি Kurusa atumung pen kaninje ponatengki bangso apart scheme ke World Bank atum pensi tangka kera piponje pusi pachini pon ni la bangso amayalong samjin pen isi Karbi Anglong Industry Association pu nilitum seng pon iglo lasi Karbi Anglong Industry Association lake isi Karbi Anglong farman lasi ladak World Bank andar mate la isi project andar si kameklem ji lasi project pan ni tumanang la project bangke ningkan pho
ningkan phobe non ningkan isi dam elo non ningkan pli dolang nilitum lakam eklem jepan lasi labangso project amen ke part polo lake Assam Agri Business and Rural Transformation Project part polo lapen la implement jepan bangke area society ko lake Assam Rural Infrastructure and Agriculture Services. News Desk Report Karbi Anglong Live. Dipu rongkhelana longkedo MS Langne Motor Ninka Nisi Arta ke chokmate amhang ke thekarni katalon pon. Kedamtang Prenipai Isiarni Karbi Anglong District Ahempi Dipu Arongsopi rongkhelana longkedo TVS Company pen kabonda aharmu Jasmet Scooty ke jor kelan pon MS Langne Motor Ninkan Isi Arta ke pleng amhang ke thekarni katalon paropon. Borsali Teron ke dengpon MS Langne Motor Ninkan Isi amhang ke thek katalon mailong. Karbi Anglong Autonomous Council EM Barim Anparta KADCC Atun Maipu Rotan Ingti Bithong Rengthama Constituency VDC Amaipu Ramson Rongpi Abarim DTC Amaipu Daniel Ingti AFS VK Sinha Tumpendanglok Penangan Kithikiring Arata Tumta Chitongdon MS Langne Motor Ninkan Isi Kichok Ahim Ingthan Thiapra Kachitongdon Alohi Jasemet EM Barem Rotan Inti VDC Amaipu Ramson Rongpi Lapen AFS VK Sinha Tumpen MS Langne Motor Ninkan Isi Amhang ke theka hirjumi Pajardon Rintisi Kevangji Lang Arni Sitami Kedamtang Arni Pen Ansusi Choklem Chodam Ke Mesenji Aphanta Arnama hirjumi Hangpidun Lasonsi MS Langne Motor Ahempu Chotro Terona Phansitami Alangli Karbia Khayatumapan Beha Bepar Anathu Kemesen atawar ke Japon thekapot kurwang thulapan kachuropa jordonsi alangli ke Japon penajok Karbia Khayatumta Beha Bepar Anathu Kingkam Kachijor Chardi Dunlong Puputa Kachitongdon Manpeng Aluhia Tumpen Ningchapat Hepon Rintilo Lasopi MS Langne Ahempu Chotro Teronachor Daina Terang Pilapen Asopo Tumpensi MS Langne Motor Ninka Nisi ke Chok Ahim Inthan Ponpen Sayangdeng Insamjin Pen Pachon Ponno Diganta Teron Report Karbi Anglong Live. Tangte non malongso dihina mopan bertang ton paniksina. Humridam ikha. Dipu Rongsupialong Kicheng Sik Mate Non Hedjong Kangpumi The Tidy Town Dry Cleaners and Launderers Sakuladalong Nanglitum Anam Kijumpen Blanket Mate Kachiomapik Kachin Thang Aperi Osomar Aperi Karbia Pindeng Peseleng Pini Pekok Lapen Kaprek Aperi Kechogawarsai Long Ikji Lapen Nanglitum Jongsi Akuladalong Kedam Japhan Apordu Redat Pusitami Matha Ikri Bangsu Akuladalong Pen Keton Kevanawarsai Sitami Long Ikji Lasi Humri Damikha, the Tidy Town Dry Cleaners and Launderers along. Adim Lake, Dipu Ronghelan, Don Bosco Higher Secondary School, Adu. Dihina Mophi Puthot Birtar Jupon Theklona. Kedamtang Ninkan Surihini Rakre Phanengkan Pen Ki Ongdung Ovekimi Loke Thekatum NRC Data Entry Asai Kiklem Chepaduponno Bonta non bangso sai kangton kogajok Sorkar Aphan Kithir Thep Anghoy Nang Piponang Chipusi Karbi Anglong District Adisi Aphan Bangkre Troxy Data Entry Asai Klem Bangatu Pinpuralo Pajarda Aho Kedamtang Surihini Rakre Phanengkan Hot Jasmet Asa Mangkang Pialong National Register of Citizen Abahaphan Ki Ongdung Ovekimi Loke Thekatumapan Hang Ponsi Ki Ongdung Atumapan NRC along Data Entry Asai Paklem Ponno Bonda non Ninkan Surihini Ra Inkoya Ninkana Bangki Bangso NRC Asai Do An Kangton Kokajok Ki Ongdung Atum Asaya Mo Moro Yasonsi Nang Mandetlo Bangso Jok Ki Ongdung NRC along Cyclem Bangatum Chelangpen Assam Chief Minister Aphan Panongsi Karbi Anglong Deputy Commissioner Arideng Pinpuralo Pajardam Bangsohot NRC Klembangatum Kaningje Panatengki Nitum Kedamtanga Porhot NRC Asai Tangda Pranangji Pura Ajo Bupe Anarlo Bupe Kicho Porave Kijuna Porave Pensi Sai Chapadokono
sita nona bangke nilitumke moroi asonse mandetlo lasi nituma phanda kithir thep aborang nang ki piponja phanse sarkar aphan kachone realam the pali nilitum nak difu sarkul hoy na pen bukajang hoy pini dak nitum 17 জন teknen bang pen nitum disi sarpan memorandum pidam lo labangso memorandum long itum jenguri pon alam thekela pohen lo nilitum 2015 pen NRC data entry operator pen itum kam reclaim pon ajo narlo pen paduk cepalak pen hem akam cepade pen itum anong ele ke kom hek pen stamin itum akam joine sing itum cepaduk lo anisi ke so akam pen itum han sarkar taminang nang poin pusi ining cethepon mat itum cepaduk pon lo sta monsta piniar ni ke itum han sarkar tum nang pon project asom si theklong lo atima itum han non kam kam pa vedat sonsi mandel lo asi sarkar ban chununi lo je itum han sarkar pen na pen kopini abar side klang stame itum han le nang pon pasonte ning chorupari polo news report Roshan Hanse Karbiang Long Lai non kewangji MLA election of Harman Bithung Reng Thama constituency ka parlo Menmeji polling station left wing atumpen BJP Mandal committee atum Maikang ni Raplin Kedamtang Preni Phai ECR ni Bithung Reng Thama constituency arlo Menmeji along Mandal committee atumpen Maipang ni dam Bilov Singh Kropen kachepahem phua mailong Menmeji Lems chairman Bidya Singh Teron Bidya Timung Mamoni Kramsapi pendanglok ongdung BJP along kacherabdun abang phubang phetum chitongdun Lem samai phu Bidya Singh Teron mailong ke jaike non ki bangchi MLA election hot Menmeji polling station left wing angkang pen ansuse non kachari bom BJP asong aphansi ongdung avot pen bahai dunang po Kedobom BJP sarkar ke kacheng thurasai amo kaikida dengpon ber lapen kapap hidunji aphanke aning hanghe lasi Karbianglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang tami towar mi pendanglok penang an kacheng thurasai claim ponno lapen kiduk kisung kesokyo ne hot kirap kapa jodon aning karjangnai abang phulo lasi alang nison aning kini abang alongsi itum kado kavita cherap chito dunang poputa teron na sanghopen mai longjai Ina tu kan somai ke kapucha kladak penchen de ni se amai kha ni tu ho late in kha to ke long tin PS local committee PS ba long tin PS long tarik ke wo etai ken arong tuna dia parti ho ken mungkin arong tin meeting do tamai ke se se de akan tensi tukun meeting parti itu mai ke kita do long itu orang ji MLA election kali long itu kabang jeng miji lagi yang kon tu ni sekali tu itu ndak so amai long itu rat kaca tong ten teng tu te itu ansise ke damtang MP election ten itu langkon tu te non dunia itu ndak mathapon lo BJP ansise ke damtang election ten ansise percentage ansise total percentage banji atau percentage lapen 100 ten ambong ken itu ke 100 positif pulo Satgam pen Wiki Bay Karbiang Long Lai Tang te pinya Adap Abirta ke lapon sakang toniklo dome thakme kardom